Pnawn da chi gyd, symud hwn i fyny chydig bach. Dwi'n mynd i wneud yng nghyflwyniad i drwy'r Gymraeg, a be fyddai'n wneud ydy siarad efo chi be oedd y broses athyn ni drwyddi, cynnal yr Arolwg Chwaraeon, a wedyn hefyd ymateb wedyn i'r canlyniadau, be nathyn ni, a sut da ni wedi ychwanegu at y pethau gwahanol oedd yn yr Arolwg Chwaraeon. Peth cyntaf nathyn ni oedd wneud yn siŵr bod y llysgenhadon yn rhan o'r broses, felly nathyn ni gyfarfod efo'n gilydd. Nes i adael iddyn nhw wybod fod yr arolwg yn mynd i gael ei gynnal, a wedyn be nes i wedyn oedd rhoi rhyw fath o syniad iddyn nhw o'r fath o gwestiynau fysa'n codi, a wedyn dyma hynny wedyn yn arwain at nhw yn mynd yn ôl at eu ffrindiau yn y dosbarthiadau, a wedyn yn holi nhw ac yn dweud i'r plant eraill ac yn sôn sut fath o gwestiynau sydd yn mynd i fod, a wedyn cynnal rhyw fath o drafodaethau cyffredinol, trafod am eu teimladau nhw at addysg gyfforol, eu teimladau nhw at chwaraeon allgyrch, sôn am be maen nhw'n wneud o ran chwaraeon tu allan yr ysgol. Felly wrth gynnal trafod gyffredinol fel yna, mi oedd hynny wedyn yn helpu nhw i deimlo'n fwy hyderus pan ddaeth i ateb yr arolwg. Felly ar ôl y trafodaeth cyffredinol wedyn, dyma ni'n dod ymlaen at gynnal yr arolwg, a be nathon ni oedd wneud yn siŵr bod bob yn ei dro yn cael cyfle, felly dyma ni'n gwneud blwyddyn 3 reit i fyny blwyddyn 6, pawb yn y dosbarth yn cael tro, a be nathon ni oedd gwneud yn siŵr bod ni yn neilldio stafell arbennig mwyn ateb nhw. Oedd gen ni aelodion o tîm chwaraeon Conwy yna i helpu ni, oedd yr athrawon dosbarth yna, cymorthyddion, felly oedd yna ddigon o gefnogaeth i'r athrawon i gyd fod yna i helpu'r plant, felly oedd yna ddigon o oedolion yna, oedd yn cylchdroi yn gyson o gwmpas ac yn gwneud yn siŵr fod y plant yn deallt y cwestiynau ac yn gallu ateb nhw'n effeithiol. Oherwydd, be oedden ni'n dweud ar y dechrau bod plant yn dod ato ni ac efallai yn chydig bach yn ansicr am yr arolwg, ddim yn siŵr be oedd yn mynd i gael ei ofyn, felly oedden ni'n teimlo fel athrawon bod hi'n bwysig iawn bod staff yn bod yna tra maen nhw'n ateb o mwyn gallu ag ateb unrhyw broblemau neu unrhyw anawsterau. Felly dyma oedd y canlyniadau gafon ni. Ar y cyfan roeddwn ni'n hapus iawn efo'n canlyniadau ni, ond dyma yna ambell i beth yn codi oeddwn ni'n teimlo da ni eisiau gwella ar hyn a dyda ni ddim yn hapus. Efo'r cwestiwn cyntaf fan hyn, pa mor aml wyt ti'n rhoi dy syniadau am addysg gyfforol a chwaraeon ysgol? Ac yr ymateb gafon ni oedd dim ond 20% yn dweud bob amser a 12% yn dweud byth. Wel, oedd hwnna'n ystadegau oedd yn poeni ni chydig bach. Mlaen at benau ydy, na i fynd mewn munud a deitha chi sut da ni wedi ymateb i bob cwestiwn yn uniongyrchol, felly na i jyst mynd trwy hein. Cwestiwn 2, pa mor hyderus wyt ti wrth roi cynnig ar weithgareddau newydd? Llai na hanner yn dweud bod nhw'n hyderus i ymgeisio gweithgaredd newydd. 44% yn dweud bod nhw ddim yn hyderus yn trio pethau newydd, ddim eisiau cymryd rhan, ddim eisiau aros ar ôl ysgol a ddim eisiau bod yn rhan o'r broses. Cwestiwn 3 wedyn, mwynhad o addysg gorfforol a chwaraeon allgyrsiol yn ôl rhyw, ac yn maes Prydain ni oedd man hyn oedd efo'r merched, dim ond 48% o ferched oedd yn dweud bod nhw'n mwynhau llawer efo gweithgareddau allgyrsiol, ac oedden ni wrth gwrs yn awyddus iawn i godi'r canran yna. Cwestiwn ola wedyn oedd cyfraniogedd mewn unrhyw chwaraeon mewn clwb tu allan i'r ysgol. Hwn oedd un o'n canlyniadau fwyaf calonogol ni, oedd gennym ni 85% yn dweud bod nhw yn rhan o ryw fath o glwb tu allan yr ysgol. Wel, oedden ni'n gweld y canlyniad yna ac yn meddwl, wel, greit, mae hwnna'n ganlyniad ardderchog, ond sut ydw i'n mynd i gynnal hwnna? Sut fedrwn ni'n neud yn siŵr, pan mae'r arolwg nesaf yn dod o gwmpas, sut fedrwn ni'n neud yn siŵr bod yr 85% yna yn aros yn uchel fel yna? Felly, be na i rwan, na i fynd drwy bob cwestiwn unigol, a dangos i chi yn union sut nathon ni ymateb. Felly hwn oedd cwestiwn 1. Pa mor aml wyt ti'n rhoi dy syniadau am addysg gyfforol a chwaraeon ysgol? Wrth gwrs dim ond 20%, 12 yn dweud byth. Felly be nathon ni wedyn oedd fel tîm bach, sef finne, y pennaeth ag y llysgenhedon ifanc. Be nathon ni oedd dod at yn gilydd a penderfynu rhyw fath o action plan, be oeddwn ni eisiau gwneud nesaf. A be nathon ni oedd creu rhyw fath o taflen gwerthuso. A be oedd hwn oedd rhyw fath o daflen byr, child-friendly iawn, a be oeddwn ni'n gwneud oedd cael 2 o bob dosbarth, bachgen a merch, a wedi cael ei dewis ar hap. Oeddwn ni'n teimlo bod hwn yn bwysig oherwydd be
pan nes i wneud hwn y tro cynta, mi oedd na nifer o athrawon yn jyst yn tueddol i rhoi yr taflen werthuso i goreion y dosbarth. Wrth gwrs, doedd hynny ddim yn adlewyrchiad teg wedyn, oedd be oeddech chi'n gael wedyn oedd, addysg gyfforol yn gret, yndi dwi'n mynd i bob clwb ac yn y blaen. Felly, oedd yn bwysig iddo fi bod ni'n cael rhyw fath o amrediad o blant, dewis ar hap a gwneud yn siŵr bod ni ddim yn dewis y goreion. Felly, dyma ni'n creu'r taflen efo'n gilydd. A wedyn, be nathon ni wneud wedyn oedd cael yr llysgenhadon wedyn i fynd ar taflenni yn ôl i'r dosbarthiadau, eistedd i lawr efo'r plant oedd wedi cael ei dewis, a wedyn bod nhw yn helpu i hunain wedyn i lenwi y daflen. Beth yn digwydd wedyn oedd y taflen wedyn yn dod yn ôl ata i, a wedyn roeddwn ni wedyn yn ymateb ac wedyn yn trafod efo staff mewn cyfarfodydd ac yn dangos iddyn nhw ac yn ceisio ymateb i'r adborth oeddwn ni'n gael. Nesaf fan hyn oedd yr un lle oeddwn ni'n bryderus bod llai na hanner o'r plant yn awyddus i gymryd rhan mewn gweithgaredd newydd. Felly, unwaith eto, dod â'r llysgenhadon ato ni efo'n gilydd. Da chi'n gweld yn fan hyn drwy bob peth, mae rôl y llysgenhadon wedi bod yn andros o bwysig. Maen nhw wedi bod yn rhan o ynghyfarfodydd efo fi ac efo staff drwy gydol yr amser. A be nathon ni penderfynu eitha syml wir, ond creu holiadur. Fydda'n gofyn i blant yn uniongyrchol pa fath o weithgareddau fysyn nhw'n hoffi gwneud. Felly, efo'n gilydd, dyma ni'n creu holiadur. Nes i hybu yr llysgenhadon hefyd i fynd a trafod efo plant. Trafodaethau cyffredinol, jyst gofyn be fysa ti'n hoffi gweld yn newydd, pa fath o glwb fysa ti'n hoffi trio, be fysa'n gwneud i ti aros ar ôl ysgol a cymryd rhan. Ac gafon ni adborth yn ôl o hynny, ac be gafon ni, mae'n ddrwg gen i, be gafon ni oedd llawer o genod ymateb nôl bod nhw'n eisiau gwneud rhyw fath o glybiau dawns neu rhyw fath o clybiau aerobeg, rhywbeth dydy'r ysgol erioed wedi gynnig o'r blaen. Erioed i cynnig. Felly be nathon ni oedd creu clwb aerobeg. Mi oedd un o'r rhieni, mae hi yn digwydd bod yn arbennig gwraig mewn aerobeg a mae hi'n gwneud dosbarthiadau yn y gymuned a dyma hi'n cael gwahoddiad i ddod i fewn, cynnal clwb aerobeg, a be nathon ni sylwi oedd y nifer o genethod oedd yn aros ar ôl ysgol, nathon nifer saethu i fyny, oedd o'n wych i weld. A beth yn dda hefyd, oedden nhw dal i ddod yn ôl, doedd o ddim just yn one-offs, mi oedd genod yn dod ac yn dod yn gyson, ac oedd hynny'n yn galonogol iawn. A hefyd sôn am hoci, unwaith eto, dydy hoci yn rhywbeth dydy'r ysgol heb gynnig o'r blaen, ond diolch i'r holiadur yma, gawson ni wybod bod plant yn awyddus i drio hoci, a mae hynny yn rhywbeth da ni yn gobeithio cynnal yn ystod tymor yr ha. Cwestiwn 3 wedyn oedd wrth gwrs y pryder efo'r merched, llai na hanner dim ond 48%. Ac mae hwnna yn cysylltu efo be ni'n dweud o blaen am y clwb aerobeg, clwb dawns, clwb zumba. Hefyd yn cyd-fynd efo hwn, dyma ni yn penderfynu fysa ni yn creu rhyw fath o ddiwrnod dawns. Da ni wedi gwneud diwrnod chwaraeon o'r blaen yn ystod tymor yr ha, lle mae yr ysgol i gyd yn cymryd rhan, hyd yn oed o'r meithrin reit i fyny i blwyddyn 6, a mae diwrnod lle fydd y plant ddim mewn gwersi, maen nhw yn cymryd rhan mewn gweithgareddau corfforol. Felly bod nhw, dwi'n meddwl, ar y diwrnod cyntaf nathon ni, dyma ni'n gwneud dawnsio efo y cyfnod sylfaen, a wedyn efo yr cyfnod chweddol 2, dyma ni'n gwneud rhyw fath o prynhawn aml gamp, llawer o gemau gwahanol fel yna. A mae hyn rwan yn rhywbeth da ni eisiau gwneud eto. A gobeithio rhoi mwy o ffocws ar y dawns rwan mwyn cael yr genethod. Gobeithio denu diddordeb nhw, a gobeithio fydd o'n ddiddordeb neith bara am weddill i hoes, gobeithio. Cwestiwn 4 wedyn oedd yr canlyniad oeddwn ni'n hapus iawn efo, ni yn falch iawn o weld hyn, ag 85% yn cyfrannogi mewn clwb tu allan i'r ysgol. Ond o'n i eisiau gwybod mwy am hyn, o'n i eisiau gwybod, wel, pa fath o glybiau, be ydi o mae'r plant yn mwynhau gwneud, pa fath o bethau maen nhw yn mynd iddo fo ar ôl ysgol. Felly, be nes i wneud oedd efo'r llysgenhadon, dyma ni yn ceisio holi y plant i gyd, a dyma ni'n rhoi rhyw fath o rhestr i fyny ar yn hysbysfwrdd chwaraeon yn yr ysgol, a be oeddwn ni'n gwneud wedyn oedd gwadd plant i ddod i fyny a dweud reit. Pa bynnag glwb ydych chi'n rhan ohoni, os gwelwch yn dda, dowch ac ysgrifennwch enw y clwb i lawr, ac dyma ni'n gwneud hyn dros amser o tua pythefnos, 2 wythnos. A wedyn, be nathon ni'n gwneud wedyn oedd cymryd y rhestr, dod at ein gilydd eto, a wedyn be nes i wneud wedyn gyda'i cymorth nhw oedd
ymchwilio fwy fewn i'r peth, nes i gysylltu efo clybiau. Mi nes i gysylltu efo hyfforddwyr gwahanol, trwy e-bost neu ffonio neu be bynnag oedd hi, ac oeddwn ni just yn holi nhw am faint o'n plant ni oedd yn mynd a pa mor gyson oedden nhw'n mynd hefyd. A be oeddwn ni eisiau gwneud oedd sicrhau bod ni'n cadw'r canran uchel yma ac efallai hyd yn oed ychwanegu ato fo a cael fwy o blant eisiau mynd i glybiau gwahanol. Felly be wnaethon ni oedd, dyma ni'n gwadd hyfforddion ni fewn i'r ysgol. Yn ystod efallai gwasanaeth cyfnod allweddol 2, dyma ni'n cael hyfforddion ni fewn. A mewn ffordd, jyst gadael iddyn nhw pitcho i clwb nhw i'r plant. A dweud pam dylen nhw ddod, pa nosweithiau oedden nhw'n gwneud, pa fath o weithgareddau oedden nhw. Fyd dyma ni yn creu dogfen i roed ar gwefan hwb yr ysgol. A be nes i rhyw fath o teimlen oedd o lle oeddwn ni yn rhoi manylion cyswllt yr holl ysgolion, rhifau ffôn, enwau hyfforddwyr, cyfeiriadau e-bost, a wedyn os oeddwn ni'n rhoi hwnna i fyny ar y wefan, y gobaith oedd fysa rhieni wedyn yn ymwybodol ohono fo. Y gobaith hefyd fysa rhieni wedyn efallai yn siarad ymysg ei gilydd, ac gobeithio wedyn fysa yna mwy o blant yn mynychu clybiau o fewn y gymuned. Felly dyna chydig o bethau da ni wedi gwneud, jyst mwyn ymateb i'r Arolwg Chwaraeon, ac oeddwn ni'n teimlo'n bwysig wrth gwrs, fel mae nifer o bobl wedi dweud heno, ydy mae'r plant yn ganolog iawn, a da ni eisiau cael nhw yn rhan o'r broses chwaraeon a gael ysgyfforol. Diolch yn fawr.